Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Danmwẹdẹ ẹvbo ne uwa ye. Ọkpẹn Osanobua vbe rhie agbọn ima vbe sẹ uzọla agbọn kevbe ẹdẹ nẹ ne ọ vbe ọghe ọgbọn. Vbe Osanobua, itu ẹvbo hia fẹ ni rre owa kevbe ni rre isi. Ọ gia gbẹn ya si koko na na erhunmwu, ọ gia gbẹn ya si koko na ru ugamwẹ, ọghe nẹ, ọ ghi ma nẹ Ẹdo hia fẹ nọ o. Ẹhẹn, wa bọ okhian wa ne ọ ye rre, ẹdẹ ghi wa o, Cynthia Osaro rre evba, ekhẹn ni rre owa ni tota, wa rre evba, wa bọ okhian o, Osa ya ba uwa. Wa gia na erhunmwu ne a ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo na khin o. Ma rre, ma vbe do otọ ruẹ, ma vbe do otọ ghe ne egbe wan ba ẹre. Lahọ rhie ukpa ye odẹ ne ima ya dẹ vbe odẹ. Lahọ rhie ẹwaẹn ke ẹrinmwi rre ne ọ rhie ne ima. Lahọ rhie ẹtin ke ẹrinmwi rre Osanobua mwa. Ne imẹ ne ọ gua dia ọre ya ta ẹmwẹ ruẹn. Emwi ne ima ta, ẹmwẹ ne ima ru ẹre na, gie gha ne ima ya yin vbe ẹdagbọn mwa. Ne u ye ekpọnmwẹ gha ru, urhomwẹ gha ru ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹ gie emwikemwi degbe odẹ o. Emwikemwi ne ọ gha do ho ne ọ degbe odẹ hiehie, ọ ghi esu nọ, ọ ghi ebiebi nọ, ọ ghi agbọn nọ o, biẹ hin odẹ rre, Osanobua ne ọ wo odua. Na miẹn eke na wa họ wẹ. Erha mwa ne ọ rre ẹrinmwi, gia ye ọghọ nẹ ne ruẹ o. Gia rhie ẹba wuẹ rre ne a wa ho ruẹ vbe agbọn zẹ vbene iran ru vbe ẹrinmwi. Tie evbare ẹdẹ mwa ne ima re ne u ye orukhọ mwa bọ mwa, zẹ vbene ima ya bọ iran ni ru orukhọ ghi ma mwa. Ẹsẹ mwa gha ye uwu edanmwẹ, sokpan ne ima fan obọ emwi dan hia rre. Rhunmwuda arriọba ọghuẹ, rhunmwuda ẹtin ọghuẹ, rhunmwuda uyi ọghuẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ. This is the Edo Media Ministry. Edo Media Ministry. It is the Edo Pastoral Counseling Hour. Today is Edo Pastoral Counseling Hour. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ọ na khin o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ọ na khin o. Ugamwẹ ọghe Ẹdo nẹ, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Ohẹn Osa. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Ohẹn Osa. Today's counsel. Today's counsel. Honor ancient landmarks. Honor ancient landmarks. Honor ancient landmarks. Landmarks of ancient times, of olden day times. Honor them. Have regard for boundaries set by our forefathers, our ancestors. Respect the boundaries set by our ancestors. Have regard for ancient landmarks. There are ancient landmarks everywhere. Ancient landmarks by our houses where we dwell. Ancient landmarks in the villages, in the nooks and corners of communities. Boundaries that were set long, long, long time ago. Landmarks or boundaries that were set long, ancient times, hundreds of years ago. Respect them. Honor them. That is what the topic, the counsel of today is about. You honor the ancient landmarks. You did not set the ancient landmarks. Your responsibility, your part is to honor them, respect the ancient landmarks, the boundaries that were set there by our ancestors. You respect them. You honor them. You have regard for them. That is your responsibility. Your part is nothing else than to honor them. Your part is not to change them. Your part is not to destroy them. Your part is not to take them away or remove them. Your part is to honor, respect, regard the ancient landmarks. Ibude ọghe na. Ẹdo. Ibude ọghe na. Wẹ rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. Wẹ rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. Wa rhie ọghọ ye ebẹn nẹdẹ. Ẹdo, wa rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. Emwi ne a guan yan ẹre na, ibude ọghe nene ẹre na, ọre wa rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. Ebẹn rre ehe hia. Ebẹn rre ọkpọ owa ne ima ye. Ebẹn rre uhunmwu, ebẹn rre iyeke owa. Ebẹn rre odugbo, ebẹn rre odogo, ebẹn rre odotọ, ọ rre otọ, otọ ne ọ ma he bọ, otọ ne a bọ nẹ. Ebẹn rre odẹzẹ, ebẹn rre odẹki, ebẹn rre odugbo, ebẹn rre odogo. Ebe ne ọ wan na guan yan na, ọ wẹ ne uwẹ rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. Ebẹn nẹdẹ, ọ ebẹn nẹdẹ. Ebẹn ne avbe erha mwa odede, igbo ọre. Ebẹn ne avbe erha mwa odede, isẹ. Ebẹn ne iran ya gbe uwu, ebẹn ne iran ya gbe uwu, ebẹn ne iran ya gbe uwu. Vbe iyeke owa, vbe odugbo, vbe odogo, odẹzẹ, odẹki. Ebẹn ne iran ya gbe uwu, ebẹn ne avbe erha ya gbe uwu, ebẹn ne enikaro ya gbe uwu, rhie ọghọ yọ. Mu to ohan rẹn, mu ohan rẹn, rhie ọghọ yọ, ọnii iwinna ruẹn. Iwinna uwẹ, iwinna uwẹ, iwinna imẹ, ọre ne ima rhie ọghọ ye ebẹn, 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 ebẹn. Ne erha mwa vbe iye mwa sẹ ye otọ, ebẹn ne enikaro gbe ọre, rhie ọghọ yọ, rhie ọghọ nẹ, ọnii iwinna ruẹn. Iwinna ruẹn ẹre ne uwa nọ ta wẹ brother ye vberriọ hẹ. Iwinna ruẹn ẹre ne uwa vbe ọlọe, iwinna ruẹn ẹre ne uwa mu ẹhin evbare, iwinna ruẹn ẹre ne u guọghọ ẹvbo, iwinna ruẹn ẹre ne u mu ẹn khian. Gee! Iwinna ruẹn ọre ne u rhie ọghọ ye ebẹn ọghe nẹdẹ. Ẹ i re bẹn ne uwẹ do gha sẹ ne odẹ. Ẹ i re bẹn ne u do gha fi werriẹ nẹ dia. Ẹ i re bẹn ne arriọba do mu rre ne ukpo. Ẹ o, ẹ i re bẹn ne esasamẹmọ mu khian ne iran ya baba vbe asọn. Ẹ i re bẹn ne iran baba vbe asọn. Ẹ i re bẹn ne iran baba vbe ababa rhọkpa ma rriọ rre. Ẹ i re bẹn ne iran baba vbe iran miẹn vbe egbe iran ya lovbiẹ nẹ. A ya baba ebẹn ye uwu oha, ye ke owa, odaro, vbe odẹzẹ, odugbo, odogo, ebẹn, ebẹn, ebẹn. Ẹ i re ne agbọn do gha baba ne odẹ. Ẹ i re ne iran baba ne ẹkpo vbe ne ukpo, ẹ o, ebẹn nẹdẹ. Ebẹn nẹdẹ. Ebẹn na ghi rha mwa ya gbe uwu ẹghẹ nẹdẹ, rhie ọghọ yọ. Iwinna ruẹn ọre ne u rhie ọghọ yọ. U rhie ọghọ yọ. Rhie ọghọ yọ. Sẹ vbene ọ ye, sẹ vbene ọ ye, gberra o, gberra o. Ẹ mu ẹvbo ghe. Ghẹ guọghọ rua, ghẹ rhia ẹre rua, ghẹ vbe ọlọkua ghe. Wẹ rhie ọghọ ne ebẹn nẹdẹ. God has a command for everything. God has his way of saying his own things. God commands the world. God's command. Regarding the counsel of today, God's command is, do not remove the ancient landmarks that your fathers have set. Do not remove the ancient landmarks that your fathers have set. Proverbs 22:28. Deuteronomy 19:14. Deuteronomy 27:17. Do not remove. Dare you not remove. Dare you not touch. Dare you not alter. Dare you not trouble the ancient landmarks that your fathers have set. You dare not. The Bible says, God says, you dare not touch the ancient landmarks that your fathers have set. God says, you dare not remove, you dare not change, you dare not alter the ancient landmarks which your fathers have set. These landmarks were set long, long, long time ago. They are landmarks in the villages. They are landmarks in the cities. They are landmarks in the wilderness. They are landmarks in the forest reserve. In the forest reserve. In the forest reserve. There are landmarks. There are landmarks. There are boundaries that were set by the ancient people hundreds of years ago. Do not remove them. You dare not remove them. You remove them, you break the commandment of God. You violate the dictates of God. You violate the statutes of God. If you touch those ancient boundaries, you are warring against God. You disobey God. And you offend God and you sin against God. God is watching you who violate his command. Uyi Osanobua, uyi ọghe Osanobua ne ọ kan ibude ọghe ẹdẹ nẹ. Wẹ ghẹ vbọlọ ebe nẹdẹ ne enikaro gbe ọre. Ee, wẹ ghẹ vbọlọ ebe nẹdẹ ne enikaro gbe ọre. Heo! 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 Ẹmwẹ Osanobua rre, uyi Osanobua rre. Ebe Proverbs, uhunmwu eva yan gie, ovbi ẹnrẹn yan gie. Ebe ile ne ukpogieva, uhunmwu ọkpa rre gie, ovbi ẹnrẹn wẹ nẹ. Uhunmwu ese, ehin ọ yan gie, ovbi ẹnrẹn eha rre gie. Ọ tae. Ọ wẹ ne uwa ghẹ vbọlọ ebe nẹdẹ ne enikaro gbe ọre. Uhi ọghe Osanobua ọ guan nẹ o. Uwa ghẹ vbọlọ ye bẹn nẹdẹ ne enikaro sẹ, ne enikaro gbe ọre. Enikaro, ọ ghi kpe arriasẹ ne ọ gberra, iran sẹ bẹn ye ore, iran sẹ bẹn ye uhunmwu ore, iran sẹ bẹn ye agba, iran sẹ bẹn ye iyoko owa, iran sẹ bẹn ye odugbo, iran sẹ bẹn ye odogo, iran sẹ bẹn ye odẹzẹ, iran sẹ bẹn ye odẹki, iran sẹ bẹn ye uhunmwu, iran sẹ bẹn ye ugbodo. Dandọghẹ, dandọghẹ, dandọghẹ. Uwu ọghe eke ne otọ lae, uwu ọghe eke ne ugbo lae, uwu ọghe eke ne ugbemwiokọ lae, uwu ọghe eke ne odẹzẹ lae, uwu ọghe eke ne otọ ẹvbo sẹe, uwu ọghe eke ne otọ dọmwadọghẹ lae, uwu ọghe otọ, uwu ọghe amẹ, uwu ọghe oke, uwu ọghe ogbodo, uwu ọghe ẹvbo, uwu ọghe ore, uwu ọghe iyeke owa, uwu ọghe oha, uwu ọghe ugbo, uwu ọghe ogo, uwu, uwu, uwu ne enikaro sẹe. Iran sẹ uwu, enikaro sẹ uwu, iran ya sẹ uwu ni, iran ya gbe uwu ni. Enikaro, enikaro, enikaro gbe uwu, ọ mwẹ emwi ne iran ya gbe. Enikaro viọ owẹ ye otọ, a viọ owẹ ye otọ, a ta ta ruẹ, ọ ghi iran, iran ya viọ owẹ ye otọ. U gha gberra a ta ta ruẹ ni, u sorry. A ta ta ruẹ, vbene wan viọ ye otọ, ediọn ọmwa, edede, ọdiọn wẹ, enogie. Ọ ka ghele, ọ ka ye ogha, ne ẹvbo gie, iran ya gha otọ ni, iran gele gbe owẹ, iran na viọ owẹ ye otọ, wẹ emwa na ọ la. Ee! Heo! A tata wẹ ọghe iran ni, ọ ra khare Osanobua ne udazi. A tata wẹ ne ediọn ọmwa ke emwa ya fẹ, ọ ghi ọka ighele nọ, ne ọ viọ ye otọ, ne a ya gha otọ ni, ne a ya gha oha ni, ne a ya gha ẹzẹ ni, ne a ya gha oke ni. A tata wẹ ne iran viọ ye otọ, ne a ya gha oke ni. A tata wẹ ne iran viọ ye otọ, ne a ya gha ugbo odo ni. A tata wẹ ne iran viọ ye otọ, ne a ya gha ẹgbo ni. A tata wẹ ne wa viọ ye otọ, ne a ya gha ogo ni. A tata wẹ ni, ọ rre odaro Osanobua. Hey! Hey! Wẹ ghẹ khian a tata wẹ ni. Ọ khọn wẹ ne ebe khara guẹ ẹre. Ọ khọn wẹ ne amẹ rrọọ yọ nọ kpẹ. Ọ khọn wẹ ne ebubẹ do gbe yọ. Wẹ ghẹ khian a tata wẹ ni. Ẹ ye owẹ wẹ khian, ẹ ye obọ wẹ khian, ẹ ye emwikemwi khian, ẹ fiẹ werriẹ, ghẹ fiẹ werriẹ, ghẹ fiẹ werriẹ. A tata wẹ ni, ọ gha khọ wẹ, u na fiẹ werriẹ, a tata wẹ ni gha mudia khẹ ruẹ. Oh! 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 Ọnii owo. Eni wa nẹdẹ sẹ bẹn ye otọ vbe iyeke owa, kevbe ore, kevbe uhunmwu ore, kevbe agba, kevbe odẹ ẹzẹ, kevbe odẹ ẹki, kevbe odẹ ugbo, kevbe odẹ ogo. Eni wa nẹdẹ, iran viọ owẹ ye otọ, iran na vbe ye, iran vbe rhie owẹ yan, iran vbe gberra vba, iran na vbe do gbe uwu ni, ne a miẹn eke na rẹn ọmwa ne ọ rre evba, ne ọ miẹn eke na dẹghe ẹre vbe ẹdẹ a rrie. Iran gbe uwu ni, iran do ye oiwo ku ebo, iran na ya sẹ bẹn ni, eke ne uwu la. Oiwo ku ebo, oiwo ọghe oku ebo, oiwo ku ebo. Ebe ọba rrie ọmọmọ ghe oiwo ku ebo. Iran ya sẹ bẹn ni. Ikpọ iran kọe, iran ya sẹ bẹn ni. Vbe ugbo, vbe ogo, uwu oke kevbe ugboghodo. Oiwo ku ebo. Ne ọ ma miẹn ọmọ oiwo ku ebo kọ, ọ vbe ye uwẹn rhiọn tan ya sẹ bẹn, uwẹn rhiọn tan, uwẹn rhiọn tan, ọ fian iran gbọe, ọ fian iran gbọe, ọ fian iran gbọe. Ọ ya sẹ bẹn ne a dẹghe ẹre. Uwẹn rhiọn tan ni, ọ gu agbọn guan gu ẹrinmwi guan. Ọ gu ọna agbọn guan, ọ gu aranmwẹ guan. Avbe aranmwẹ dẹghe uwẹn rhiọn tan ni, ne bẹn ne eni wa ya sẹ bẹn. Avbe aranmwẹ iran rhie ọghọ ne uwẹn rhiọn tan ni, rhunmwuda iran dẹghe ẹre, eni wa ya sẹ bẹn. Wẹ ghẹ vbe ọlọ ẹre, wẹ ghẹ gia ẹre kua uwẹn rhiọn tan ni. Oiwo ku ebo ni ghẹ vbe ọlọ ẹre, ghẹ gia ẹre kua. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Eni wa nẹdẹ, iran gbe uwu, iran sẹ bẹn, iran na gbe ikhinmwi, iran na gbe ikhinmwi. Hey! Ikhinmwi ọghe iyo ne okaro vbe emwi ya fẹ ne a ya sẹ bẹn. Ikhinmwi ọghe iyo okaro vbe emwi ya fẹ ne a ya gbe uwu. Eni wa iran bẹ ikhinmwi ọkpọkpa ye otọ. Iran ya gbọ vbe ye odaro. Ugbẹn sẹ wa ru ọkpa ni, iran ye ọkpa ni wa gie ẹre, iran wẹ ikhinmwi na, ọ ru uwu, ọghe ọmwa na ke ọmwa na, ọghe ẹvbo na ke ẹvbo na, ọghe ẹgbẹ na ke ẹgbẹ na, ọghe idunmwu na ke idunmwu na. Wẹ ikhinmwi ni, iran gbọ ẹre, ikhinmwi ni, ọ ghi gbọ. Ho! Ho! Eni wa nẹdẹ, iran gbe ikhinmwi ya sẹ bẹn. Eni wa nẹdẹ, iran bẹ ikhinmwi, iran ya gbe uwu. Ma ne ivbiorre, ma do wan vbe ikhinmwi ne ọ bun o. Uhunmwu ore, odagba, odẹ iyeke owa, uwu oha, ne eni wa gbọ ẹre, iran ya sẹ bẹn. A i muan ẹn, a i muan ẹn, a vbe talẹ mwẹ yọ, ikhinmwi ni rre evba. Eni wa ya sẹ bẹn, ikhinmwi. Ugbẹn so erha iwẹn eso vbe ye erhan ọvbehe vbe oha vbe ya gbe uwu. Iran ye erhan ọghe okhinkhan, iran ya gbe uwu. Erhan okhinkhan. Ugbẹn so erhan okhinkhan na iran vbe ya gbe erhu, ọ i do gbe vbe evba ni. Ọ i do gbe vbe evba ni. Ọ vbe na ghi sẹ evba ni ukpe kesu gie nọ dee, ọ ya wẹ erhu a ye okhinkhan na gbọ, a ya sẹ bẹn. A ya sẹ bẹn. Ẹhẹn, ogo na, ọ ghe diọn ọmwa ni nọ. Emwa na na ye okhinkhan ni, ọ na ya gbe erhu, ghe owo, eva, eha, ẹdẹ. Ọ ya gbe erhu, ebẹn a ya sẹ. A vbe miẹn erhan ọghe ọpọripọ, a vbe ya sẹ bẹn. Emwi kemwi na ghi gbọ ye otọ, na ya rhie ma emwi na ru ne ọ gberra, ebẹn ya sẹ. Ebẹn a ya sẹ. Eni wan nẹdẹ, iran ma ru emwi fua, iran ma ru emwi kua. Emwi ne iran ru ya fẹ, iyama, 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 a viọ ẹre lẹlẹ. Iyama na ọre ebẹn. Ewuu. Ivbi ore ne sasa mẹmọ, wa ghi rhan ua o, wa ya deghe ne eni wan ni ka o, emwi ne iran ru. Wa ghi rhan ua, wa rhan ehọ, wa ya họn ẹmwẹ ne Osanobua ne ọ ya kpasẹ, ọ ya kpasẹ, ọ ya kpasẹ ye emwi ne eni wan ni ka o ru. Ebẹn nọ o, ọ rre hia. Na do khama uwẹ ne Bible tama uwẹ na. Bible rre evba vbe aro sokpan Osanobua dẹ. Wẹ ghẹ bọlọ ebẹn nẹdẹ ne enikaro gbe ọre. Ebẹn nẹdẹ ne enikaro gbe ọre, wẹ ghẹ bọlọ ẹre. Ghẹ giagia kua. Ghẹ giẹn ọnrẹn wan. Ghẹ rhia ẹre rua. Ghẹ fiangbe ẹre. Ghẹ bọlọ ne u ya fiangbe ẹre, eke ne ọ la ni, ne u do vba ni, ne uwẹ do wan vba, gie a ye vberriọ. Ẹvbo ẹsin evba rre, u vbe mu ẹghẹ obọ yọ ọmwa. Ẹvbo ẹsin evba rre, u vbe mu ẹghẹ obọ yọ ọmwa. Osanobua ghe ruẹ o. Osanobua ghe ruẹ o. Ancient land codes, ancient law codes regard the removal of landmarks as an abomination. Ancient land law codes regard the removal of landmarks as an abomination. Ancient laws, ancient law codes, they regard the removal of a landmark as an abomination. It is an abomination from ancient times for anybody to remove landmarks. The landmarks of boundaries, the landmarks of separation, the landmarks of judgment, the landmarks of decision making of our forefathers, of our ancestors. Whoever removes them, whoever removes them, under whatever circumstances you remove them, for whatever reason you remove them, you remove them. You commit an abomination. Whoever you are. Whoever you are, you remove the ancient landmarks. You commit an abomination before God, the God of heaven, the owner of the earth, the creator of the world. You remove ancient landmarks. You commit an abomination. Where the ancient landmarks are for boundaries, which were set by ancestors, you cannot remove them. You cannot destroy them. You cannot change them. If you change them, you commit an abomination. You destroy them, you commit an abomination. You remove them, you commit an abomination. Whether the landmark is of stone or of a rock or of a tree or of anything, a landmark is a landmark. A landmark represents a boundary. A landmark represents ancient justice. You remove them, you commit abomination. If thou should remove ancient landmark, if thou should touch ancient landmark, thou commit an abomination before God, the God of heaven. Dare you offend God, the God of heaven, Adonai Sabaoth? Dare you? If you remove ancient landmarks, you commit an abomination. Whoever you may be, you were not there when the ancestors set those ancient landmarks. Unless you are saying you senior them, unless you are saying you know better than them, unless you are contradicting their wisdom, their God-given wisdom. And you cannot do that. The Bible brings you to judgment. The ancient law codes brings you to judgment. You can be acting on behalf of yourself, you can be acting on behalf of your family, you can be acting on behalf of your government, you can be acting on behalf of your country, you can be acting on behalf of your organization, you can be acting on behalf of your law enforcement. If you remove ancient landmark for any reason, you commit an abomination before God, the God of heaven. You have no responsibility to touch ancient landmarks. Your part is to obey them, honor them, have regard for them, and go away from there. Oh Lord, if you change the laws so that you can remove ancient landmark, you change the ancient law code, you change the word of God. You wait for the judgment of God, the God of heaven. Today I bring to you a divine message from God. You should not remove ancient landmarks. The ancient landmarks that were made, they were put there for reasons. Those who worked in that land before, from the beginning, those who got there and owned it first, those who proclaimed ownership first, those who tendered the land, who tended the land and maintained the land, those who deforestated the land, those who took care of the wild animals. Some of them were killed by wild animals. Yes. Some of them lost their lives to wild animals because of that land or waters. You cannot come 200, 300 years later on, 400 years later on, 1,000 years later on, 2,000 years later on, you cannot come and change what those ancestors had put there by the justice in their mind, by the righteousness of their ways, by the prayers of their holiness. You cannot change it. You change it, you offend God, you commit abomination. There is every reason for every landmark. Wẹ nẹdẹ wẹ, ọmwa ne ọ bọlọ ebẹn, a i ghẹ ru, ẹre ọ ru. Te ọ di yi. Wẹ nẹdẹ wẹ, ọmwa ne ọ bọlọ ebẹn, a i ghẹ ru, ẹre ọ ru. Te ọ di yi. Ukue da ehọ, de uwa da ehọ. Ọmwa ne ọ bọlọ ebẹn, a i ghẹ ru, ọ ru, te ọ di yi. Rhunmwuda vbe ebẹn na sẹ ọmwẹmwẹ ne a ya kha, a ya gbe uwu, a ya gha emwi, a ya sẹ osẹ, a ya ta ẹmwata, vbene emwi gha ye vbe ẹghẹ nii. Avbe eni wan nẹdẹ ni, ni sẹ ebẹn ni, Ọmwẹmwẹ ne iran gu sẹ ebẹn ni, iro ne iran gu sẹ ebẹn ni, ẹmwata ne iran ro ne iran ta ye otọ, a hẹn dọ ọvbehe. Emwi ne iran gu sẹ ebẹn ni, ọ rre otọ te a gha rhie ọghọ na khian. Wẹ na ye obọ kan rẹn, a ghẹ ru, ẹ ru. U gha vbe ọlọre, a ghẹ ru, ẹ ru. U gha gia ẹre kua, u di yi. U gha gia ẹre wan, te u di yi. Emwikemwi ne ọ rhirhi si ẹre ne u na ruẹ, ọ re ta gie uẹ, ọ re ta, ọ ye ruẹ, ọ re te uwu unu gba ma vbe ru, ọ re wa vbe iwẹ ọgba ziẹ ẹre, ọ re gbe gie uẹ, ne a ya vbe ọlẹ uwu nẹdẹ, ebẹn nẹdẹ, ọ gha rhie ọba gie uẹ, u di yi. Ọmwa kọmwa ne ọ gie uẹ, te u di yi. U di yi Osanobua, u di yi Osanudazi, u di yi Osanobua ne sẹtin hiẹ, ne gia hiẹ. U di yi Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Eni wan ne ọ sẹ ebẹn ni, eni wan ne ọ gbe uwu ni, ọmwẹmwẹ ne iran gu ruẹ, ẹwaẹn ne iran ya ruẹ, erhẹn ne iran ya ruẹ, iran sẹ ebẹn ni, iran gbe uwu ni, iran si igiẹ yọ, iran na erhunmwu yọ, iran gie asẹn yọ. Atata wọ iran ya ruẹ. Wẹ gha ya rhie obọ kan, u na vbe ọlọre, u di yi. U di yi. Ẹ ye obọ kan ebẹn nẹdẹ. Ẹ wegbe sẹ ne iwan ni ka o. Landmarks speak justice, for they are the heritage boundaries from the ancestors. Landmarks speak justice, for they are the heritage boundaries from the ancestors. Every landmark is justified for what it is. Because at that time they set it, it was the right thing to do. It is justice. They are the separation of boundaries, the heritage, inheritance of people. They set the inheritance of people apart. The ancestors did it. So if you were not there, you cannot change the decisions of the ancestors. Landmarks are justice in themselves. No law of today should change landmarks and give what does not belong to somebody and give it to somebody and take from somebody what belongs to somebody. You cannot do that. Because you were not there from ancient days when the landmark was set. Ebẹn, ọ ta ẹmwata. Rhunmwuda, ebẹn, ọ kha uwu ọghe enikaro. Vbene esalebo kha ẹmwẹ ne unu ọghe igiọgbẹ. Oko Ẹdo! Ẹdo! Hey, ebẹn ọ ta ẹmwata. Rhunmwuda ebẹn ọ kha uwu ọghe enikaro. Vbene esalebo kha ẹmwẹ ne unu ọghe igiọgbẹ. Ebẹn ọ ta ẹmwata. Ọmwa rhọkpa rre evba, ebẹn na sẹ ye evba, ikhinmwi na ba ye otọ, ọ ta ẹmwata. Ikhinmwi ghi nọ o, oyibo ku ebo ghi nọ o, uwẹn rhiẹnta ghi nọ o, ebẹn ni ọ ta ẹmwata. Emwa ni sẹ ebẹn ni iran i rre evba, ebẹn ni ọ ghi ta ẹmwata, a gha miẹn, a mu uwe gbọọ. Wa do ghẹ ru eke ne ọ la. Rhunmwuda emwa na, ikhinmwi na, avbe erha mwa gbọ ye otọ ne a ya sẹ ebẹn ni, ne a ya gha otọ ni. Ebe ni ọ ghi kha ne unu ọghe Osanobua, ọ kha ne unu ọghe Erriọ. Ebe ni ọ ghi kha ne unu ọghe enikaro, ne a ya gbe uwu ni. Ẹ ne uwẹ do gha tọ wẹ nene, ẹ o. Ọghe nene wa dẹdẹ ta a kha. U sẹtin fiẹ werriẹ. Osanobua ọ kha ne unu ọghe Igiọgbẹ, oya ma. Wa si te ọghe owa nẹdẹ na bu ẹghẹ nẹdẹ. Eni wa ni bu owa ne iran ghi rre agbọn iran kpa rre nẹ. Wa do vba Osanobua, ọ tobọ ẹre wa zọ, a i kọe. Ọ tobọ ẹre wa zọ, obobọ ẹre wa ladian yan yan yan. Ẹdo na wẹ Osanobua, ọ kha ne unu ẹmwẹ ne unu ọghe Igiọgbẹ. Evba ni ọ gha re Igiọgbẹ, evba ni a ka bu uwa yi. Osanobua wa ladian vbọ, Osanobua kọe. Hey! Inheritance is the most precious possession. Inheritance is the most precious possession. King Ahab was punished by God for taking Naboth's inheritance in 1 Kings chapter 21. What people inherit from their parents, their ancestors, they are the most precious possession that they have. Whatever they inherit, not the labors of their own hands. No, the one they got from their fathers, their ancestors, they are most precious to them, most important to them. Even if it's a rag that they are wearing, if it's a pair of shoes they are wearing, if it's an eyeglass they are wearing, if it's a hat or a cap they are wearing, as long as they inherited it from their parents or grandparents or posterity, they revere it, they honor it, they respect it, and they keep it. It's their greatest possession. There was a king called Ahab in 1 Kings chapter 21. The story is there. King Ahab was a big king. There are lands everywhere. He saw one land on one side of his palace, and the land was prosperous, green trees. But the land belonged to somebody else, and the name of that man was Naboth. Naboth. So he envied that land. He coveted that land, and he wanted to take it. He told Naboth he wanted to take that land. And Naboth, the owner of that land, said no, because it is the most precious possession that I have. It was given to me by my ancestors. And King Ahab said, "I'll take it." King Ahab took it because he was the king of the land. He took it. He said he was a king, could do anything. And the prophet of God came to Ahab and told him what he has done. He went to war. Ahab went to war and they don't return. God punished him because he took the inheritance of somebody else. When the subjects cry unto God regarding their possession, their inherited heritage, their heritage, their inheritance, when the subjects cry unto God, God hears from heaven and God sends a judgment upon the earth. You cannot avoid God's judgment. That was the end of King Ahab. The kingdom was taken from him. If you are a king, if you are a government official, if you are a Okagbe, if you are anything, don't take people's lands, because the owner of that land will cry unto God. You may think you won battle. Oh, you go and build a house there or whatever. You have not won anything, because God is watching you from heaven. He will bring you to judgment. If you were sent by people, you and those who sent you, God will bring you to judgments. Holy judgments. Adonai Sabaoth. Ukhu ọre ọ ghi mwẹ ọyẹn sẹ vbe emwi hia. Ukhu ẹre ọ ghi mwẹ ọyẹn sẹ vbe emwi hia. Osa ọ rhie ogie ne a tie Ehab oya ba ne ọ na mu Nabọt miẹn ukhu ẹre. Osa ọ rhie ogie ne a tie Ehab oya ba ne ọ na mu Nabọt miẹn otọ ẹre, ukhu ẹre. Ukhu ọ ghi mwẹ ọyẹn sẹ emwi hia fẹẹrẹ na mwẹ. Emwikemwi ne ọ ma miẹn obọ erha vbe iye, ọ mwẹ ọyẹn, ọ mwẹ ọyẹn sẹ emwi ọvbehe hia fẹẹrẹ. Ọ gha re ibata nọ, ọ khọn etọ yanghan. Ọ gha re ẹwu nọ, ọ gha re erhu nọ, ọ gha re otọ nọ, ọ gha re odẹ nọ, ekẹkẹ nọ. Emwikemwi ne ọ ma miẹn obọ erha vbe iye ne ọ re vbe ukhu, emwi ni ne ọ re vbe ukhu ni, ọ mwẹ ọyẹn sẹ emwi hia fẹẹrẹ ne ọ ghi mwẹ. Igho hia fẹẹrẹ ne ọ ghi mwẹ. A mu ọmwa miẹn ọmwa ẹre. Ọba ghe Ehab vbe ẹghẹ Juda, ẹghẹ nẹdẹ vbe Bible. Ọ na miẹn otọ ọkpa ne ọ dia ke ẹguae. Ọ ghe otọ ni, otọ ni wa ma. Erhan vbe ni nọ rrọọ wa mose. Ọ na wẹ iran wa mu otọ na. Ne irẹn wa gbe ẹdin ebo yọ, ne wa gbe, irẹn wa ke animo yọ. Ọ na khama ne ọ yan Nabọt, ọ na wẹ ne iran tie ẹre. Iran tie ẹre, ọ na khama Nabọt, ma miẹn otọ na wẹ nọ. Ẹhẹn. So, iho ni irẹn wa muẹn. Irẹn rhunmwuda wa sikẹ ẹguae irẹn. Nabọt na wẹ, ẹ o, Nọyaẹnmwa, ẹ o, otọ na irẹn rhie vbe ukhu. Iran rhie vbe ukhu, ọba na tama Nabọt na wẹ, ya, u rhie vbe ukhu, u rhie vbe ukhu, mẹ te khẹ ọ ma rhie vbe ukhu. Ya sa ẹre, igho ne u rhirhi tie yọ, ya rhie nuẹn. Nabọt na wẹ, ẹ o, emwi ne irẹn re vbe ukhu, irẹn khian, irẹn muẹn khian. Nabọt ọmwa ne ọ rẹn ne egbe nọ, ọ wẹ irẹn mu igiogbe khian, irẹn mu emwi ne irẹn re vbe ukhu khian, emwa eso khian ne igiogbe, wa i dia khẹ Osanobua. Emwa eso mu otọ khian nẹ, otọ de erha iran vbe iran mu ne iran mu khian nẹ, wẹ erha iran vbe iran ghi rre emwa, u dia khẹ Osanobua. Emwa eso mu otọ ẹvbo khian nẹ, wa dia khẹ Osanobua. Emwa eso mu ugbo ẹrrẹ khian nẹ, ugbogo, ọ gha ẹrrẹ khian nẹ, wa i dia khẹ Osanobua. Nabọt wẹ irẹn khian, irẹn rhie vbe ukhu a ya ne irẹn. Ọba ni na wẹ irẹn muẹn nẹ, ya tuma gho. Nabọt na mu yan Izabẹl, ọ na tuma Osanobua. Ma ghi ma miẹn agbọn, ma do miẹn agbọn, asọn ma bun gbe agbọn na, Osanobua na khuẹnniẹn. Nabọt na rhie okuo, Ehab, ọba Ehab ọ na rhie okuo, ogie na tie Ehab, ọ na rhie okuo. Ọ ya gbinna nẹ ẹvbo, ọ ma ke odọ rre, odọ ni ọ fua yi. Osanobua ọ na rhie ibuohiẹn tuorre yan uhunmwu Nabọt, uhunmwu Ehab, Ehab. Emwa ivbiogue, iran na wẹ iran khian emwi ne iran miẹn obọ erha iran vbe iran, uwẹ ko si iran rae. U gha mu iran miẹn iran emwi ne iran miẹn vbe obọ ukhu ne iran miẹn, iran gha tutu Osanobua, Osanobua gha khuẹnniẹn. Iran gha tutu Osanobua, Osanobua gha khuẹnniẹn. Wa ghi miẹn wẹn, wa ghi fẹko, wa ghi fẹko, Ẹdo, wa ghi fẹko. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn emwi ne ukhu ne iran miẹn obọ erha iran vbe iran. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn igiogbe. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn oha. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn otọ. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn amẹ. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn oke. Wa ghẹ mu ẹrẹ miẹn ọgboghodo ne iran re vbe ukhu. Eke ne ẹbẹ la ẹre ọ la, ẹ ya fi ẹe werriẹ, ẹ ya fi ọghẹrhẹ ba ọghẹrhẹ, ẹ fi ọghẹrhẹ ba ọghuẹ. Eke ne ọ la, ọ la. Ẹvbo emwa eso wa mu otọ ẹrrẹ khian, wa i dia khẹ Osanobua. Emwa eso mu otọ ẹvbo khian, wa i dia khẹ Osanobua. Emwikemwi ne ọ rhirhi si ẹre na wẹ, wo dia khẹ Osanobua. Emwa eso mu otọ ẹrrẹ, ọghe ẹvbo ẹrrẹ khian, wa i dia khẹ Osanobua, wa i dia khẹ Osanobua, wa i dia khẹ Osanobua. Osanobua na bu ohiẹn Ehab, ọmwa ne ọ mu otọ ẹrrẹ khian, Osanobua bu ohiẹn o. In conclusion, removal of boundary marks people's lands are abominations before God. Let me read it again if you have not seen it. Removal of boundary marks, grabbing other people's lands are abominations before God. You should desist from them and avoid God's wrath. You are advised to desist from them and avoid the wrath of God. The removing of ancient boundary marks and the grabbing of other people's lands, they are abominations before God. God in heaven is seeing them. Today, you are counseled. You are advised, you are counseled to desist from those acts. The act of removal of ancient landmarks, boundary marks, the act of grabbing people's lands and taking their land from them. Desist from them, so that the wrath of God will not come down upon you. The wrath of God will come down upon those who commit such abominations. Today you are warned in the mighty name of God to desist from those abominations. Otherwise, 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 the wrath of God will come down upon you. Ebẹn ọghe uwu ne a vbe ọlọ, otọ ọghe ẹre ne a do mu, a i ghẹ ru, ẹ i iran khin o, ẹ i nọ o. Vbe odaro Osanobua. Ebẹn ọghe uwu ne a vbe ọlọ, otọ ọghe ẹre ne a do mu, a i ghẹ ru, ẹ i nọ o, vbe odaro Osanobua. Wẹ ghẹ ru ẹre, ne u ghẹ miẹn izohu ọghe Osa. Wẹ ghẹ ru ẹre, ne u ghẹ miẹn izohu ọghe Osa. Emwi eva nọ o, a ya gbe uyi nuẹn na. Ebẹn ọghe uwu ne a vbe ọlọ, otọ ọghe ẹre ne a do mu, a i ghẹ ru ẹre nọ odaro Osanobua. Wẹ ghẹ ru ẹre ne izohu ọghe Osa ne ghẹ tuorre yan ruẹn. Emwi eva ni, lẹ ne iran o, lẹ ne iran o, lẹ ne iran o, ghẹ ru ẹre ne izohu ọghe Osa, ibohiọn ọghe Osa ne ghẹ tuorre yan ruẹn, ke ẹrinmwi gha dee. Ẹmwẹ ọkpa, a tama ọmọ ne ọ wan, ọ ghẹ i sẹku ẹre, ọ i khian uyi. Wẹ lẹ ne izohu ọghe Osanobua ne u da zẹ, wẹ da agbọn wan.